رجعوا التذوق ما نساوش. La dégustation, messieurs, dames. Notre viande est à point. Bonjour à tout le monde, aujourd'hui on va vous préparer une petite recette qui est la plus demandée au monde, le plat le plus mangé au monde, c'est le Big Burger. C'est plus mangé que les pâtes, que les pizzas. Voilà les ingrédients, ils sont là. N'oubliez pas de s'abonner, partager et faire j'aime. السلام عليكم، مرحبا بكم مع عز الدين. اليوم غنقدم لكم واحد الوصفه اللي كتكل اكثر في العالم، هو البرجر. اليوم نجيب لكم وصفه جديده، وصفه غورموند، يعني الناس غتعجبهم. المقادير موجوده، كاين شي مقادير تقدروا تخلوا عليهم، يعني ماشي مشكل. غير هو انا بغيت ندير هذا سبيسيال ديديكاس لي زامي ديالي. سي ان سبيسيال ديديكاس بور دي زامي ا moi qui veulent que je fasse un big burger spécial. Voilà, on commence par les ingrédients. On a 2 steaks hachés qui font 400 grammes, 200 chacun, un pain burger classique, des cornichons coupés comme ça, de l'iceberg, c'est une salade, ça s'appelle iceberg, c'est la meilleure pour faire des burgers, une tomate, des oignons coupés en rondelles, 2 rondelles ou 3, ça dépend de ce que vous voulez mettre dedans. On va faire une sauce cheddar avec de lardon. Et entre temps, on va faire du chorizo à l'intérieur et on va faire une crème aux herbes. Pour les frites, on va faire ça. N'oubliez pas, quand vous coupez vos frites, vous mettez une petite goutte de vinaigre pour retirer l'amidon. On va avoir besoin d'huile d'olive, huile normale, un petit morceau de beurre, sel et poivre. ندوزو بالعربيه. خاصنا 400 غرام ديال الكفته، يعني 200 في الواحد. يعني هذه وصفه للناس اللي باغيين ياكلوا ان بيج برجر في الدار، يعني ما كاينش برجر ميني ولا سبور تشبع. خبز ديال البرجر كلاسيك نورمال. عندنا لايسبرغ، هاد لاصاده كتشبع عندنا في المارشيات دابا موجوده. تقدروا ديروا صالاد عاديه ما لقيتوهاش، ولكن هذه كتجي لذيذه بزاف في البرجر. كورنيشون عادي، مطيشه وحده، بصله مقطعه بالطريقه هذه. هاد الفرمه سميتو الشيدار، تلقاو دابا في مرجان ولا في اي مغازه، يعني كاينه في المغرب موجود بحال هكا. يكون كاين في سوا كاري سوا بحال هكا كاري. وغنحتاجو ورقه ديال ليمونطال، وعندنا لاردون بحال هكا بالطريقه هذه. دابا عندنا في المغرب راه الشركات موجودين. شوريزو بحال هكا حلال، فرماج ولا ياغورت بلون اللي بغي اللي عندكم. شويه ديال البيرسيل كوريون باش تصاوبوا لاصوص ديالنا. غنحتاجو الويل العاديه، الويل زيت البلديه، الزيت العاديه، الفريت. ملي تقطعوها دير واحد النقيطه ديال الفينيغر بلون، الخل الابيض، باش كيحيد هذاك لاميدون، كتولي كوسيونط. كريف ديال الزبده غير باش طيبوا الكفته ديالنا، والملحه والبزار. نبداو على بركه الله. كما كتلاحظوا درنا الزيت ديالنا تسخن، ها هي المقله ديالنا كتسخن. غنبداو نطيبوا في الستيك هاشي ديالنا. كنديروا قطره الزيت. بالنسبه لاصوص كنديروا قطره الزيت حتى هي، غندير واحد الوقت شاف العافيه ديالي. كنديروا لي لاردون ديالنا، غير كنديروا زويته بالزربه. كنديروا الكفته ديالنا طيب. ملحه، زعتر، كندورو الكفته ديالنا خاصها مزيان بهاد الطريقه هذه. كنعاودو نزيدو لها الملحه والزعتر. كما لاحظتوا معنا لي لاردون ديالنا ها هما
وندير عليهم لا كريم كويس غير ديال لا كريم بحال هكا. La crème ديالنا ها هي ولدات. On a mis les lardons à suer, on a mis notre petit verre de crème. Notre steak haché, on va éteindre le feu maintenant. On met juste un petit morceau de beurre pour avoir le goût de noisette dans notre steak haché. Juste le fondre comme ça, pour avoir un peu plus de goût. Et on le met de côté à cette manière-là. Là, notre crème, elle est bien réduite. On va juste diminuer le feu, mais un maximum. On met notre fromage de cheddar. Et on va laisser fondre gentiment. Entre temps, on va mettre notre steak haché avec notre pain. Voilà, on va mettre notre pain burger. On va mettre au four pendant 5 minutes. Pour les gens qui veulent saignant, c'est 5 minutes à 10 minutes. À point, c'est 20 minutes. Et bien cuit, c'est 30 minutes. Pour la sauce qu'on a ici, si vous trouvez qu'elle est un petit peu épaisse pour vous, vous rajoutez un peu de crème pour la lier un petit peu. Moi, c'est parfait pour moi. Là, il est en train de fondre gentiment sur une feuille d'eau. Gentiment. La sauce, elle est prête. Nos steaks hachés, on va les mettre pendant 5 à 10 minutes au four. Ça dépend de la cuisson demandée. On va commencer à cuire nos frites. Après 5 minutes, on retire juste notre pain. Sur une, on va mettre un morceau de fromage Cantal ou Gouda si vous en avez. Et sur l'autre, on va mettre notre fameux cheddar. Et on va mettre notre chorizo dessus. غنديروا الكونطال هنا فرماج كونطال كيتباع طرونشي بحال هكا. وهنا شيدار ولا الكودا ولا اللي خيجوا راه الله لي مارك ديال لي فرماج قطعي بحال هكا. الصوص هي الشهر هذا كتشوف واخا يفخيت هما كيطيبوا. On le remet 5 minutes au four après pour que le fromage soit fondu un petit peu. Et je reviens. Merci. Voilà, les frites ديالنا هما وجدوا. نخليهم يتسخنوا مزيان. نديرهم نديرو الملحه ديالنا. الصوص ديالنا حتى هي واجده. ولي ستيك ديالنا ها هما واجدين. ونخلطو نصاوبو لاصوص ديالنا. هادي كنديرو فيها شويه الملحه شويه البزار. الناس اللي كيبغيو يوتيليزي لا سيبوليت يبغيو يستعملوا لا سيبوليت حسن من لي زير كتجي عاوتاني الديكا مذاق اخر. اليوم المارشي ما فيهش alors je choisis les herbes. Pour ceux qui veulent remplacer les coriandres persil avec de la ciboulette, c'est encore mieux. Je n'ai pas trouvé, alors j'ai remplacé par les herbes. Voilà, notre sauce elle est prête. On pose notre burger. On étale notre pain. Voilà, on a mis notre sauce. On met notre iceberg. Un petit peu partout. Nos petites rondelles de tomates qu'on a coupées comme ça. Notre oignon. نديرو لا سالاد ايسبرغ لا طوماط لي غوندير بحال هكا. كنورقو شويه باش يدخل داخل. كنحطو لو ستيك ديالنا الاول. نحطو لو دوزيام ستيك هاشي فوق منو.
حركوا لاصوص ديالنا شويه. بالنسبه اللي كيبغي يدير الكورنيشون لتحت يديروا لتحت، كيبغي يديروا الفوق يديروا الفوق. On met nos cornichons, on met notre sauce. Ça, c'est franchement pour les gourmands. Après, on met notre couvercle de la sauce. وكنجبدو بهذه الطريقه هذه ونبان الفريت ديالنا. نتمنى من الله يكون هذا البلا عجبكم وديروه في الدار، راه جديد بزاف بزاف بزاف. J'espère que ce plat ça vous a plu. Je vous dis merci beaucoup pour votre attention et je vous dis à bientôt.